pandano charwani bagwi chatiyoknairokno paiphlaiya hambai. Tini chwng sapung tonglainai. Dara, dara. Sapung tongwi khwnani jora chwng ma tonglainai. Hingke haini bagwi ang joto porinai porinai jerokno nirokni thani rogo swngjakmung rok tongwi mano. Omono nirok kaham knowledge tongmani wngthung. Haini bagwi একটু, একটু, এরা একটু কিছু করছে না। এরা একটু আগ্রহী করছে না। Kishanu. Jotono haini hai hambai. Aibo, aibo. हाँ, हेलो। अरे मिलजुल के चाहिए रोमन स्क्रिप्ट। भारत सरकार हमारे मांगे पूरी करो। अरे त्रिपुरा सरकार हमारे मांगे पूरी करो। Artisan choba kotor choli nai. Artisan choba kotor choli kha. Artisan choba kotor choli nai. Choli nai, choli nai. ATISA long live! Long live, long live! ATISA long live! Long live, long live! ATISA ayuk lokthung! ATISA long live! Long live, long live! ATISA ayuk lokthung! ATISA ayuk lokthung! Tini 7 tarik, chwng tini o jagao salnwini romwi, 7-8 tarik romwi chwng kaisa gono obosthan, hai khe ba achogwi sorkarni thani o sanlaimani, media chini joto phaisok phaijak oro joto channel ni wngwi phaisok phaijaknai no ang paiphlaiya swkango no hambai janogo. Tini o kok hormung ni bisingtwi ang sawani muchugo sara Tripura ni Kokborok sanai songno tei mani kokno hajaknai rokno, chwng tini omoni through te chini o panda ni bisingtwi chwng kaisa chini sorkar ni thani o chwng kok tongmani thang tongo. Omo wngkha chini kainwi agenda tongo. Kaisa wngkha chwng chini Roman script bai chwng chini ma ni kok, chini oro 19 ta dopha tongo. O jaga o jotono chwng Roman script bai omo naiyo. Hwnkhe omono sorkarni thani o chwng koimung bwlai yapharnai khanani salo. Tei kaisa chini demand tongo, chwng chini mani kokno hai khe ba Kokborokno eighth schedule o dawani omono twiwi kaisa chwng yapharwi tongo. Haini bagwi ang joto lukurok, Tripura ha gwnangwi je lukurokno ang koinai, je kungthai bara wngwi je mani kokno hajaknairok, chwng tinini simi chenglaimani o paithak jora, tinini salo phaimaya phano, khwnani salo phaiwi wngthung, omono koiyo. Teibo chwng sai mano, chini mani kokno chwng 1979 ni simino swikriti le rojak kha, phiya ba chwng omono develop khlai maya, bwskang agoroi tilang maya ni bagwino tini chwng satro songothon ATISA All Tripura Indigenous Student Association ni wngwi chwng tini thangwi tongmani jagao jotoni lukurokni thani o koimung narwgo, norokni chubamung nango hwnwi bwswk sawino ani kok thaksinai, hambai. আজকে আমাদের all Tripura student association থেকে আজকে 2 দিন জন্য আমরা sit-in demand করছি এখানে, এই আস্তবল ময়দানের just near by the road, উত্তর গেট। আজকের আমাদের ডেপুটেশন বা গণ অবস্থান হচ্ছে যে ককবরক ভাষাকে ভারত সংবিধানের এইট শিডিউলে রোমান স্ক্রিপ্ট করার জন্য আমরা এই মুভমেন্ট 2 দিন জন্য আমরা গণঅবস্থান করছি। এটা হচ্ছে আমাদের যে ত্রিপুরা রাজ্যে ছাত্রছাত্রী আমরা 22টি কলেজে যখন রিসার্চ করি বা রিপোর্ট পাওয়ার পর আমরা প্রমাণ করি যে 6649 ছাত্রদের মধ্যে তিনি 6643 জন ছাত্র তিনি রোমান স্ক্রিপ্ট দিয়ে তিনি পরীক্ষা বসছে এবং রেজাল্ট খুব ভালো করছে। সেই জন্য আমাদের সই পাচ্ছেন যে অন্য ভাষা দিয়ে বা অন্য অক্ষর দিয়ে তারা চাচ্ছেন তারা। সেজন্য আমরা 6643 জনের যে স্টুডেন্ট, তিনি রোমান স্ক্রিপ্ট যারা প্রয়োজন এবং আমাদের ত্রিপুরাবাসী যারা আমাদের ভাষাকে উপরে বা এইট শিডিউলে নেওয়ার জন্য আমরা যে ডেপুটেশন, এই ডেপুটেশন গণ অবস্থার মধ্যে আমাদের সারা ভারতবর্ষ, ত্রিপুরা রাজ্যে যে আমাদের ভাষাকে আমরা এইট শিডিউল করার জন্য আমরা গণসংহতি বসছি। এই গণ অবস্থার মধ্যে আমাদের মেমোরেন্ডাম সাবমিট করবো আমরা 8 তারিখ ফেব্রুয়ারি মাসে। আমাদের বর্তমানে ত্রিপুরার আইপিএফটি বিজেপি সরকার যে মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার হাতে এবং ডেপুটি সিএম এবং এডুকেশন মিনিস্টার এবং ট্রাইবাল মিনিস্টার কাছে আমাদের মেমোরেন্ডাম সাবমিট করব। কথা চাই এখানে যে আমাদের গণ অবস্থার মধ্যে অনেক কিছু আমরা দেখেছি, বিগত যে দেবনাগরী ভাষা নাকি অন্যান্য ভাষা দিয়ে যারা আন্দোলন বা আমাদের ককবরক ভাষাকে রোমান স্ক্রিপ্ট না করে তিনি অন্য ভাষাকে করার জন্য কেউ কেন আমরা শুনেছি বা মিডিয়াগুলোকে দেখেছি, সোশ্যাল মিডিয়াতে তারা আন্দোলন করবো বা ওগুলি চায়, তারা রোমান স্ক্রিপ্টকে বাধা করছে। তো আমি আজকে আপনার মিডিয়াগুলো থেকে আমি অনুরোধ করব, আমাদের 6643 জন যখন তিনি প্রমাণ করে দিয়েছে যে তিনি তারাই তিনি ছাত্ররা রোমান স্ক্রিপ্ট চাই প্রয়োজন, তাহলে তাদের ভবিষ্যৎ এবং ত্রিপুরাবাসীর যারা ছাত্রছাত্রী সবাইকে জন্য আমরা আগামী দিনে ভবিষ্যতে ককবরক ভাষাকে এইট শিডিউল করার জন্য যারা বেদে বা বিরোধী করছে বা যারা এটাকে কন্ডেম করছে, যাতে আগামীকালে এটা না করে, কারণ তাদের আমাদের এইট শিডিউলকে রোমান স্ক্রিপ্টকে নেওয়ার জন্য আমরা যে আন্দোলন করছি, তিনি বিগত 50 বছর আমরা করে যাচ্ছি 1877 থেকে এবং আগামী দিনে করব। কিন্তু ত্রিপুরা গভর্নমেন্টকে যখন আমরা 8 তারিখ মেমোরেন্ডাম সাবমিট করবো, সাবমিট করার পর আমরা এক সপ্তাহের মধ্যে এই গণ অবস্থানের যে আমরা আন্দোলন মেমোরেন্ডাম সাবমিট করার পর এক সপ্তাহের মধ্যে আমাদের কোনো রিপোর্ট রেজাল্ট যদি ভালো ফল যদি না আসে, তাহলে আমরা সেন্ট্রাল আটিসা থেকে আমরা বসে আবার নেক্সট ডে আমরা মুভমেন্ট এটা আমরা আপনার মিডিয়ার মাধ্যমে জানিয়ে দেব। আজকের এই গণ অবস্থানের মধ্যে আমি movement committee chairman থেকে আপনাকে সবাইকে ধন্যবাদ এবং আমাদের মুভমেন্ট এখান থেকে শুরু হবে। Choba kotor choli nai. Are jara Devanagari sanai hai hai. Are Devanagari script sanai santonai ra hai hai. Are Tiprasa mungwi dara mukhung tusumui siljak nai. Are jara Devanagari santonai ra mukhung tusumui siljak nai. Are Tiprasa mungwi dalali bakpari khai tonai jara Devanagari santonai huchiya. Are choba kotor choli nai. Are choba kotor choli nai. Modi ji हमारे मांगे पूरी करो। Are choba kotor choli nai. Are choba kotor choli nai. Are choba kotor choli kha. Are choba kotor choli nai. ATISA long live. ATISA long live. Tipra o Roman script bai chalu ma khainai. Are Tipra o Roman script bai porina ma rinai. Are Tipra o Roman script bai porina ma rinai. Are choba kotor choli nai. Chwng sano Roman script. Chwng naio Roman script. Are Devanagari santonai huchiya. Are choba kotor choli nai. Are jara Devanagari script santonai rok huchiya. Are jara Tiprasa mungwi dalali bakpari khai tonai Devanagari santonai rok huchiya. Are choba kotor choli nai. Are choba kotor choli kha. ATISA long live. Are Tipri Khotri Somaj hai hai. Are Tipra Khotri Somaj hai hai. O takhurok uansuk de. Chwng sano Roman script. ATISA naio Roman script. Tipra High Commission naio Roman script. ATISA long live. ATISA long live. ATISA long live. Chini naharmung Roman script. Chini nasikma Roman script. ATISA ni hamjakma Roman script. ATISA ni hamjakma Roman script. ATISA sano Roman script. Are Devanagari basa bai tini Kokborok bai chwng bai kasi tano huchiya. Huchiya, huchiya. Are Devanagari sanai rok hai hai. Hai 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 hai. Are Kokborok no Devanagari sanai rok hai hai. Hai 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 hai. Are choba choli nai. Choli nai, choli nai. Are choba choli kha. Choli kha, choli nai. ATISA long live. Long live, long live. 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 Ar Tiprasa tarikhe Kokborok 8th Schedule Ruma Script pass ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Ar Tiprasa tarikhe Kokborok 8th Schedule Ruma Script dara ma bill pass ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Karisan choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Karisan choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Karisan choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Karisan choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Chwng sano Roman script. Roman script, Roman script. Chwng naio Roman script. Roman script, Roman script. Tipra Roman script tara chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tiprasa jara student ni bagwi chwng Kokborok Roman script chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Karisan choba cholikha. Cholikha, cholikha. Atisani hojalai. Tipra hawa chwng sanai. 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 Atisa long live. Long live, long live. Atisa long live. Long live, long live. Deputation rok hai hai. Hai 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 hai. Deputation basa sanai rok hai hai. Hai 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 hai. Deputation rok hai hai. Hai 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 hai. Karisan choba cholinai. Cholinai, cholinai. Karisan choba cholinai. Cholinai, cholinai. Deputation basa sanai rok hasiar hui hui. Hui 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 hui. Are deputation basa sanai husiar. Husiar, husiar. Atisa long live. Long live, long live. Are Tiprasa tarikhe education bill pass khairok, bill pass ma rohonai. Ma rohonai, ma rohonai. Are Tiprasa tarikhe Kokborok 8th Schedule Ruma Script dara bill pass khai ma rohonai. Ma rohonai, ma rohonai. Karisan choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Karisan choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Karisan choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Atisa long live. Long live, long live. Atisa long live. Long live, long live. Chwng sano Roman script. Roman script, Roman script. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. Chwng sano Roman script. Roman script, Roman script. Are sano Roman script. Roman script, Roman script. We want Roman script. Roman script, Roman script. Are sano Roman script. Roman script, Roman script. Tipra hani tara swrwng tara swrwng satro satri sano Roman script. Roman script, Roman script. Are Tipra hani satro satri sano Roman script. Roman script, Roman script. Are jara Devanagari basa ta kasu tara hai hai. Hai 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 hai. Are jara Devanagari basa kasu tara Kokborok suru kasu tara husiar. Husiar, husiar. Are jara Kokborok suru basa tara Devanagari basa kasu tara husiar. Husiar, husiar. Karisan choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Karisan choba kotor cholikha. Cholinai, cholikha. Karisan choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Are jara tara Tiprani birodhi khai husiar. Husiar, husiar. Are jara Roman script birodhi kara husiar. Husiar, husiar. Are jara Roman script birodhi kara husiar. Husiar, husiar. Are Atisa songram cholse. Cholse, cholse. Are Atisa songram cholse. Cholse, cholse. Jara Tipra Kokborok Roman script birodhi kore husiar. Husiar, husiar. Jara Kokborok ke jara birodhi korse tara husiar. Husiar, husiar. Atisa songram cholse. Cholse, cholse. Jara Atisa songram cholse. Cholse, cholse. Atisa long live. Long live, long live. Atisa long live. Long live, long live. Atisa long live. 8th Schedule Kokborok Roman script bai ma danai. Ma danai, ma danai. Kokborok 8th Schedule Roman script ma danai. Ma danai, ma danai. Bharat 8th Schedule Kokborok Roman script ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Are thwi rinai, langma rinai, thwi rinai, langma rinai, Kokborok Roman script ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Kokborok Roman script thwi rinai, langma rinai, Kokborok Roman script khainai. Ma rinai, ma rinai. Karisan choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Are thwi rinai, langma rinai, Kokborok 8th Schedule Roman script mission success khainai. Ma rinai, ma rinai. Cholinai. Karisan choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Atisa long live. Long live, long live. Jara Kokborok 8th Schedule Roman script khaisa santri kemeng kono husiar. Husiar. Sara alami hojalai. Tipra hawa chwng sanai. Atisani hojalai. Tipra hawa chwng sanai. Tiprasa tarikhe Kokborok Roman script pass ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chwng sano Roman script. Roman script, Roman script. Tiprasa tarikhe Roman script pass ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tiprasa ni gordo 2 din mini gordo bisi Roman script pass ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tiprasa ni 2 din gordo samne bisi Roman script pass ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Jara kebeng kono husiar. Husiar, husiar. Kokborok 8th Schedule dara Roman script kasu tono kebeng kono husiar. Husiar, husiar. Choba kotor cholikhai. Cholikha, cholikha. Kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Atisa long live. Long live, long live. Chwng sano Roman script. Roman script, Roman script. Chwng naio Roman script. Roman script, Roman script. Roman script kebeng kono husiar. Husiar, husiar. Tipra hawa Roman script kebeng kono husiar. Husiar, husiar. Haino hai hambai ma rwo, chini kwbangma channel chini oro phai sok phaijak, je chini khobor thumnai rokno, tini chwng 7 tarik February 2021. Tini oro chwng sit-in demonstration ma achukmani hinkhe hai, sara Tripura gwnangwi chwng college beraiwi naiwi je chini sanmung, chini mani kok bai chwng Roman script bai khlaiwi chwng swrwngnai hwnwi chwng sanlai phaio. Tini jora chwng success wngya. Teibo chini oro jagao kwbangma chikon mikon bodol rokno chwng nugo je Devanagari bai khlaiwi chini kwbangma busiya susiya no twi dulwani bagwi Devanagari hwnwi chwng bomtwi hai khe suinai chwng sai maya, chwng bomtwi hai khe riknai chwng sai maya. Phiya ba chini sara Tripura gwnangwi chwng college rogo chwng guriwi naimani yagulo chwng sai mankha, oro 99.9% omtwi khlaiwi chwng Roman script bai suiyani swrwngmani hwnwi chini porinai porinaijwk rok ni thani o chwng proman mankha. Haini bagwi chwng tini haini hai sorkarni thani o, kendroni thani o omono kok pohorwani bagwi chwng 7 8 tarik jora chwng gono obosthan hai khe sitting demonstration ni through te chwng chini Kokborok mani kokno chwng 8th schedule o, Bharatni constitution 8th schedule o dawani bagwi chwng chini memorandum rohorwani bagwi chwng tini omtwi khe ma khlaikha. Tamani hwnkhe chwng kok bai chini sinijago, chwng cheharani slai teibo chini kok bai, mani kok bai chwng sinijago. Haini bagwi chwng tini sara Tripurani thani o, chini takhuk bukhuk rokni thani o chwng tini swrwngnai bodol wngwi ATISA, All Tripura Indigenous Student Association ni wngwi chwng tini chini generation, chini porinai porinaijwk, chini thinangno nahawino chwng tini Roman script bai chwng swrwngwi mankha hwnkhe chini swrwngmani chwng teibo kaham kaham khlaiwi chwng swrwng manai, buji suji swrwng manai hwnwino chwng tini nahomung wngwino tini salnwini romwi chwng tini gono obosthan sitting demonstration. Memorandum sabno sabno yapharjaknai? Chini memorandum yapharjaknai hinkhe chini jotoni sai chini kuchuk Tripura hasteni chini borom gwnang chini Chief Minister, mwchang Sir Biplab Kumar Debno yapharjaknai, chini Deputy, chini Sir Jishnu Debbarmano yapharjaknai, tei chini Education Minister no yapharjaknai, tei chini Tribal Welfare Minister, terokno chwng yapharnai. Devanagari sanai rokno kunu kok da kwcharna muchung na? Chwng Devanagari sanai rokno omono kok kwcharnani muchugo, kwbangma oro kuno borokni kuno non, mane NGO ya borok, oro jagao chini MLA tongnai rok borokni hat bo tongo o jagao, je jagao kwbangma tongo kisa masa social organization, NGO hwnwi tongwibo tini MLA rok oro jagao je bidayok rok omtwi hai rok khe borokno chubawi tongmani chwng nugo, chwng saibo mano. Phiya ba oro bumung khuliya. Tamani hwnmale, omono chwng kok kwcharwani muchugo, chwng ATISA ni wngwi, All Tripura Indigenous Student Association ni wngwi omono kok kwcharwani muchugo. Devanagari chwng tabok jora chwng saibo maya kho, suyani bo chwng rwngya, haini bagwi chwng omono kuno dino phano chwng ATISA, chwng kuno dino phano gosei nai maya, chwng omono swrwngwi chwng teibo 100 bosor chwng pisogwi thangnai, haini bagwi chini Tiprasarok kungthai bararok chwng kwlwkmani jorao je bo gari no kabwi bo swrwngno swrwngwi chwng agokman omo naimani jagao tini Devanagari sanlaiwi chwngno oroi poroi khlaimani chesta khlai tongo, haini bagwi chwng omono kuno dino phano manwi maya. Tripura basirok kuno manwi manglak, swrwngnai swrwngnai bodolrokbo kuno dino manglak hwnwi no chwng tini Devanagari sanairokno chwng kok bumani muchugo. Devanagari sanairok ba Devanagari swinai bwswk tei Roman script o swinairok bwswk tong norok ni thani kuno? Chini Tripura ha-o chwng college university chwng nai naikha, o jagao 99% 9 si tongo, oro prai soi jona simi se onnaino basa bai porinai, hai khe onnaino aikhor bai swrwngnai hwnwi sao. Oro kuno dino Devanagari bai no swinai hwnwi o jagao chwng tabuk porjonto proman maya kho.